Alors, bonjour, on va essayer de faire une leçon جديد, d'accord? Angle et parallélisme. Alors, cette leçon, on va le diviser en deux parties. La première partie, elle va être un rappel, d'accord? Ce qu'on a fait le cours les angles et le rectangle, d'accord? Le premier semestre. ولا deuxième partie غتكون la deuxième partie fait le cours اللي غتكون جديدة et on va le voir pour la première fois, d'accord. Très bien. Alors angle, on va commencer par angle adjacent fait le cours. Alors qu'est-ce que les angles adjacents, on a déjà vu les angles adjacents, donc on dit que deux angles sont adjacents lorsqu'ils ont le même sommet, d'accord. euh, un côté commun, d'accord, où ils sont situés de part et d'autre du côté commun. C'est-à-dire que ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي زونغل وحده حدا الاخرى, داكوغ, وعندهم ان كوتي كومان في الوسط, داكوغ, يعني الانترسيكسيون ديالهم هو هذاك التقاطع ديالهم, ولا الانترسيكسيون ديالهم هو هذاك لو كوتي كومان, وتيكون عندهم واحد لو سومي كومان, داكوغ. با اوتوماتيك تنقولوا بانهم دو زونغل ادجاسون, يعني اونغل ادجاسون هي وحده حدا وحده, متفقين, بحال الجيران. فوالا, وخاصهم يكونوا ils sont situés de part et d'autre ديال ديال هذاك لو كوتي كومان. باغ اكزومبل دابا الا خديت باغ اكزومبل بي ا سي, الا خديت هاد لونغل هادي مع هاد لونغل هادي, دونك هنا يعني مع هاد لونغل الكبيره بي ا دي, راه ils ne sont pas deux angles adjacents. علاش؟ لان الانترسيكسيون ديالهم هو لان هاد ا بي اللي هو ضلع كومان بيناتهم ما كاينش في الوسط, داكوغ, دونك خصو يكون هو الوسطاني, داكوغ. تري بيان. الوغ اكزامبل هما هادو, باغ اكزامبل بي ا سي و سي ا دي, دونك on a déjà vu la partie هادي. الوغ maintenant on va passer les angles complémentaires et supplémentaires. Alors les angles complémentaires ملي كيكون لاصون ديالهم est égal 90, و supplémentaires ملي كيكون لاصون ديالهم 180. هاد les angles complémentaires ou supplémentaires, il peut être des angles adjacents, يعني وحده حدا وحده. Il peut être séparé, d'accord, on peut les séparer, c'est pas un problème. وهنا كنا درنا باللي on a vu des propriétés في le cours ديال في le cours ديال في la partie ديال triangle rectangle, que هذوك les deux angles aigus, d'accord, ils sont deux angles complémentaires, يعني la somme ديالهم est égale à 80 degrés. Donc si par exemple donc si on a un triangle rectangle, donc je vais vous montrer de la partie, donc voilà, donc le triangle rectangle parce que عنده l'angle droit ici, donc on a un angle droit ici, donc on a A, B, C, pardon, donc C. Très bien. Donc le triangle c'est un triangle rectangle en C, ياك. Donc automatique l'angle l'angle B, d'accord. Donc l'angle B et l'angle A, ils sont complémentaires. علاش؟ لان la somme ديالهم غيكون هو 90, puisque l'angle C est un angle droit, d'accord. Très bien. Voilà, donc on a vu les angles complémentaires supplémentaires le cours des les angles et les triangles particuliers. Voilà donc des exemples sur les deux angles complémentaires, les HOMA MON et NOP, ou l'angle RUS et SUT. D'accord. Ils sont supplémentaires. Très bien. Alors, maintenant on va passer les angles opposés par le sommet. Les angles opposés par le sommet, donc on obtient les angles opposés par le sommet lorsqu'on a deux droites, d'accord, qui sont deux droites qui sont 50 en un point. Par exemple, on a la droite D, D1 et 150 en haut, d'accord, l'intersection des deux droites c'est le point O. Donc automatiquement on va avoir quatre angles opposés 2 à 2. C'est-à-dire que l'angle هادي BOD مع AOC, ils sont deux angles opposés par le sommet, اللي هي هاد l'angle وهاد l'angle, وعندنا هاد l'angle وهاد l'angle تا هما ils sont opposés
par le sommet. Donc les deux angles ils sont هادي مع هادي, d'accord, ou هادي مع هادي, ils sont deux angles opposés par le sommet. Donc voilà l'exemple, donc AOC et BOD. Donc BOD ou AOC, ou عندنا BOC, d'accord, مع AOD. Donc AOD مع BOC. Très bien. Alors propriété, lorsqu'on a deux angles opposés par le sommet, on a la même mesure. Donc automatique دائما تيكونوا les angles opposés par le sommet كيكونوا قد قد, d'accord, ils ont la même mesure. Donc هاد l'angle وهاد l'angle كيكونوا قد قد, وهاد l'angle وهادي يكونوا قد قد, d'accord. On peut pas avoir هاد les deux angles différents, d'accord. Donc هنا comment on va avoir les angles opposés. إلا خديت par exemple غير هنايا donc si on va prendre les deux droites qui sont 50 fois le point O, bah هاد l'angle هادي مع هاد l'angle, voilà. donc هاد l'angle هادي مع هاد l'angle وهاد l'angle مع هاد l'angle راح يكونوا قد قد لانهم deux angles opposés par le sommet. Alors angle alterne interne et angle correspondant, d'accord. donc هذه هي لا بارتي nouveau partie في هذا اللوسون هذا, d'accord. D'abord on va expliquer qu'est-ce que ça veut dire deux angles alternes internes et qu'est-ce que ça veut dire deux angles correspondants, d'accord. Voilà. Alors angle alterne interne. Alors pour parler d'un angle alterne interne, on a besoin de trois droites, d'accord. Donc D1 par exemple, D2, وعندنا واحد la droite L. هاد la droite L, il doit couper هاد la droite D1 et D2 في واحد les points A et B. Voilà. Donc on a besoin des points, par exemple هنا E, هنا F. On peut ajouter هنايا واحد le point واحد آخر, mais on n'a pas besoin pour voir un exemple, parce que c'est seulement un exemple, donc on va voilà. Alors هاد les trois angles en général, ou bien les trois droites en général, elles m'ont permis de me donner combien d'angles. Donc عندي وحده 1 2 3 4 5 6 7 8, donc يعطوني 8 ديال les angles. Donc en général on va avoir هنا 8 angles. هاد les angles هادو, il y en a des angles qui sont opposés par le sommet. Par exemple là خديت هاد l'angle وهاد l'angle, d'accord. هاد les deux angles ils sont opposés par le sommet A. إلا خديت هاد l'angle اللي هنايا, d'accord, هاد l'angle مع هاد l'angle هادي, ils sont la même chose, opposés par le sommet. إلا خديت هاد l'angle مع هاد l'angle, ils sont opposés par le sommet, ou هاد l'angle مع هاد l'angle, ils sont opposés par le sommet, d'accord. Très bien. Alors ensuite maintenant je vais vous montrer qu'est-ce que ça veut dire deux angles alternes internes. Donc il a dit que l'angle A ou l'angle B, ils sont alternes internes. Donc je vais expliquer interne يعني كاينين لداخل. يعني je parle pas ديال هاد les angles qui sont à l'extérieur اللي هي هادي وهادي وهادي وهادي. لا, je parle ديال les angles qui sont entre هاد les deux droites. D'accord, qui ne sont pas 50, d'accord. Il peut être يقدروا يكونوا متقاطعين. Donc on peut avoir l'intersection ديال هاد les deux points, mais فواحد لو بوين بعيده, d'accord. donc ما كنهضرش دابا على هاد لي زونغل هادو اللي هنايا واللي هنا اللي هما على برا, لا, تنهضر على هادو اللي لداخل. Au alterne, ça veut dire que si le point A, donc c'est le point A, il va faire de la direction, donc l'autre كيكونوا يعني كيكونوا متعاكسين, وحده هنايا كتشوف هكا الاخرى الفوق. دونك يعني الا خديت هاد لونغل هادي مع هاد لونغل ils sont alterne interne, وعندنا دو اوتر انجل. الا خديت دونك اوليو باش ناخذ هاد لونغل, سي اون فا بروندر هاد لونغل هادي, دونك شكون هي لونغل الاخرى اللي تكون انجل اللي كيفورم دو زونغل alterne انترن مع هادي هي هاد لونغل هادي, داكور. دونك هادي مع هادي وهادي مع هادي توجور انترن, يعني هنا لداخل, داكور. اون بارل با ديال هاد لي دو زونغل هادو. دونك لي زونغل الترن انترن هما هادو اللي كاينين لداخل, فوالا. دونك هادو كنسميهم دي زونغل alterne interne. Maintenant les angles correspondants. Alors les angles correspondants, qu'est-ce que ça veut dire les angles correspondants? D'abord, il est connu qu'on les angles alternes internes. يعني donc correspondant là, وحده كتكون interne وحده كتكون externe, d'accord. donc وحده غتكون interne وحده externe وكيكونوا في نفس الجهه. donc هاد لا droite هذا كيكوب هاد لي دو
droite, il va diviser il va diviser la figure en deux parties. عندنا هاد la première partie وعندنا هاد la deuxième partie. D'accord? Donc عندنا هاد la partie وعندنا هاد la partie. Alors هاد هنايا هاد les trois angles, il va former 8 ديال les angles correspondants 2 à 2. يعني في الاخر كيبقاو عندي 4 ديال les paires d'angles، يعني 4 ديال الازواج ديال les angles qui sont correspondants. نوريهم لكم. دونك on a هاد l'angle مع هادي، داكور، اللي que j'ai les montré في la figure. عندنا هاد l'angle مع هادي، داكور، وعندنا هادي مع هادي، وعندنا هادي مع هادي. دونك نغمض عيني ونختار وحده، الاخرى كتكون في نفس الجهه معها، ولكن كتشوف قدامها ولا قدامها، داكور، في البلاصه فين دونك هادي وهادي كيشوف في نفس الجهه، داكور، و ils sont situés في la même partie، داكور. فوالا، هادي مع هادي لا ميم شوز، دونك هادي كتشوف هنايا، هادي كتشوف هنا، وفي نفس الجهه هنايا، داكور. الا خديت هادي مع هادي، وإلا خديت هادي مع هادي، داكور. دونك اون 4 بير ديال لي زونغل، يعني 4 ديال الازواج ديال لي زونغل، 4 بير ديال لي زونغل. دونك فوالا. الوغ ماتنون ندوزو لي بروبريتي هنايا، داكور. لي بروبريتي وهي لا ديرنيير بارتي في هاد الكور هذا، باسكو جو في اجوتي كو هاد لا بروبريتي 6 اللي في لا رياليتي اون ا ديجا في هاد لا بروبريتي، رحنا ديجا شفناها في لو كور ديال الكور الاول ديال لا droite، داكور، لا droite ولا نوسيون ديال لي نوسيون دو باز ديال لا جيومتري، الدرس الاول اللي كنا درناه. تري بيان. فوالا. الوغ هنا كيس كون فا فير، غناخدو هنا في الاول اون نا با بوزي بلي هاد لي دو droites هادو دي 1 et دي 2 on n'a pas discuté est-ce qu'elles sont parallèles ولا لا. maintenant فهاد لي بروبريتي شنو تيقول لك؟ بلي الا كانوا عندنا هاد دي 1 و دي 2 deux droites parallèles, c'est D1 et D2 sont deux droites parallèles, automatiquement les angles alternes internes غيكونوا قد قد، d'accord. Ils ont la même mesure, d'accord. Voilà. وحتى les angles correspondants حتى هما كيكونوا قد قد، d'accord. وهذه هي la propriété numéro 1. donc si deux droites sont parallèles، يعني الا كانوا هاد les deux droites sont parallèles وكاين واحد اخر تيقسمهم على جوج، داكوغ، يعني كيتقاطع معاهم، با اوتوماتيك il va former des angles donc il va former des angles internes alternes، d'accord, ou bien alternes internes qui sont de même mesure، اللي يكونوا قد قد. وحتى الا كانوا عندنا دو droites qui sont parallèles وكي واحد لا droite واحد اخر كي va couper هاد les deux droites qui sont parallèles، bah il va former معاهم واحد les deux angles correspondants de même mesure. donc d'accord. par contre هنايا كنشوفوا بلي هاد l'angle وهاد l'angle ماشي قد قد، d'accord. par contre les angles opposés par le centre اللي شفناهم قبل، d'accord، اللي متقابلين بالراس، هادوك كيكونوا قد قد توجور. لان علاش؟ à chaque fois que j'ai deux droites qui se coupent في واحد le point O، bah c'est un donc les angles alternes غيكونوا قد قد. très bien. Voilà. Très bien. Donc, هنايا عندنا la propriété réciproque. La propriété réciproque, donc c'est la même chose، غير هي la propriété réciproque ديال هذه. هنا قلنا باللي الا كانوا عندنا هاد les droites parallèles، donc les angles alternes ou la correspondants يكونوا قد قد. في les propriétés réciproques c'est le contraire، يعني الا كانوا عندي les angles alternes internes ou la correspondants de même mesure، bah راه هاد les droites كيكونوا parallèles. voilà. si deux droites coupées par un 50 forment deux angles donc هنايا deux droites si deux droites coupent، donc شناهي هاد deux droites واش ils sont parallèles ولا لا؟ je sais pas. يعني لو اني هنايا كانت عندي ليغاليتي اونتر هاد لي زونغل لي دو زونغل، با اوتوماتيك هذا وهذا خصهم يكونوا متوازيين. دونك هذه هي لا بروبريتي ريسيبروك، داكور. تري بيان. دونك هذه هي لا دوزيام بروبريتي، داكور. دونك عندنا واحد دو زيكزارسيس اللي غادي
عندنا واحد l'exercice هنايا d'accord. Donc exemple propriété 1 exemple propriété 2. Donc voilà, donc عندكم هذا l'exemple هذا A B C D est un parallélogramme. IM appartient à la demi-droite CD et n'appartient pas au segment CD. Montrez que BAD égale ADM. Donc je vais vous montrer, je vais vous donner l'exercice de le faire. D'accord, l'exercice الاول. وعندنا واحد l'exercice واحد اخر. Donc on a deux exercices à faire. Voilà. Dans le deuxième exercice, donc ABC, un triangle isocèle en A, tel que BAC égale 80 degrés. Donc AE est un demi-droite tel que BAE et CAB, deux angles adjacents, et BACE est égal à 50 degrés. Montrez que AE est parallèle à BC. D'accord. On doit montrer que les droites AE et BC elles sont parallèles. Donc les deux droites, les deux exercices, je vais vous l'envoyer pour le faire la séance prochaine, Inch'Allah. D'accord. Ensuite, qu'est-ce qu'on a? Propriété. Donc la correction ديالهم غتكون demain, Inch'Allah. D'accord. Donc là, on va appliquer soit la propriété numéro 1, soit la propriété numéro 2. هنا انتبهوا معايا. Montrer que AE est parallèle à BC. Donc في نظركم qu'est-ce que je dois faire باش نبين باللي هاد جوج ديال المستقيمات متوازيين؟ soit je vais montrer que les deux angles alternes internes ils sont de même mesure, ou là les angles correspondants راه قد يعني بهاد لا ميثود. دونك فاش غادي نرسم لا فيغور غنقلب على deux angles soit complémentaires soit supplémentaires اللي يكونوا قد. الا قدرت اني نوصل لهاد لانفورماسيون هادي في الاخر نقول باللي راه ا او و بي سي ils sont parallèles. D'accord. هنا في l'exercice في هذا l'exercice هذا d'accord. Donc on doit montrer que BAD et ADM ils sont égaux. Donc les deux angles alors soit ils sont deux angles complémentaires, soit deux angles soit sont des deux angles complémentaires, soit ils sont alternes internes. d'accord. اللي غيكونوا الا كان عندي واحد لي دو زونغل واحد لي دو droite باراليل. دونك يعني خصني نشوف في لا فيغور ديالي واش عندي واحد لي دو droite باراليل. داكوغ. يعني نقلب على لي دو droite اللي يكونوا باراليل ونقلب على لو سيكوند. داكوغ. يعني هذاك لا droite كي با كوبي هذوك لي دو زونغل كي سون باراليل وغادي يعطيوني دو زونغل كومبليمونتير ولا الترن انترن. دونك راه غيكونوا متوازيين. داك سي كوم سا كون فا faire les deux exercices, d'accord. Dernièrement, donc propriété droite parallèle et droite perpendiculaire. Droite perpendiculaire à une même droite. Alors propriété, si deux droites sont perpendiculaires à une même droite, alors elles sont parallèles. On écrit donc pardon donc ces deux droites sont perpendiculaires. Donc si par exemple D1 est perpendiculaire à D2. Voilà, donc je vais faire la correction. Pardon. Donc, pardon. Donc, symbole. Voilà. Donc, si C D1 est parallèle à D2 et C ici D3 est parallèle à D2. Ici, D3 est parallèle à D2, donc automatique D1 et D3 ils sont parallèles. Donc voilà, donc je vais essayer de faire l'exemple. Donc si on a une droite, d'accord, voilà, donc on a la droite. Alors, la première droite, donc on a la droite, par exemple, on va l'appeler D1. Donc à la droite D1. Donc on a la droite qu'on va l'appeler L1. Voilà. Donc qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que nous avons l'angle droit. Donc si on va prendre la droite ou l'autre, donc
L1 est parallèle à D2. يعني là كانوا عندنا deux droites qui sont perpendiculaires على نفس la droite. Donc L1 parallèle perpendiculaire à D1. وعندنا واحد L2 واحد آخر واحد à droite وواحد آخر. Voilà. Donc هذا droite on va l'appeler L2. Voilà. Voilà. Donc il est L1 مع D1 ils sont donc هنا عندنا parallèle وهنا perpendiculaire هنا عندنا perpendiculaire donc automatique L1 و L2 ils sont parallèles d'accord يعني الا كانت جوج ديال لي دغوات عموديين على نفس المستقيم راهم متوازيين فوالا فوالا دونك هذه لا بروبريتي A. لا بروبريتي B شنو كتقول لك سي دو دغوات parallèles à une même droite donc voilà دونك هذا كونسيرن لا بروبريتي نيميرو 1 اللي هي لافون ديرني. بالنسبه لا ديرنيير بروبريتي داكور شنو كتقول لك سي اون ا دو droites par exemple عندنا واحد par exemple on va prendre واحد لو droite qu'on va l'appeler par exemple D donc D. Alors si on a deux autres droites parallèles على نفس هاد لا droite هادي يعني الا رسمت واحد جوج ديال لي droites donc وهذا par exemple donc que je vais l'appeler par exemple A ou la L par exemple. Donc هذا la droite L donc L est pareil à D. On va tracer واحد la droite واحد آخر d'accord. On va l'appeler par exemple D2 ou la K d'accord. Voilà. Alors donc عندي L parallèle مع D K parallèle مع D donc هاد L و K ils sont parallèles d'accord. donc إلا كانوا جوج ديال لي droites parallèles مع نفس la droite donc automatique ils sont parallèles. Voilà. Donc, si deux droites sont parallèles à une même droite, alors elles sont parallèles. D'accord. يعني إلا كان D1 parallèle مع D2 و D2 parallèle مع D3 donc كنحيدو هذاك اللي كيتعاود. D'accord. كيبقى لنا D1 و D3 elles sont parallèles. Donc, merci pour votre attention. Donc, faites donc les deux exercices. D'accord. L'exercice 1 et l'exercice 2. Donc, l'exercice, on va l'appeler l'exercice 2. L'autre, on va l'appeler l'exercice 1. Donc, حاولوا تخدموا هاد les deux خدموا هاد les deux exercices d'accord. اللي خدمهم اليوم يصيفطهم ليا d'accord. Et demain je vais faire واحد la vidéo pour faire la correction ديال هاد سميتو et je vais faire et on va faire un nouveau cours d'accord. Merci pour votre attention.